الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لله عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أحمده سبحانه بما أنعم علينا بدينه الذي ارتضاه لنفسه، وأرسل إلينا خير رسله، وأنزل إلينا أحسن كتبه، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن الآثام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله سبحانه وتعالى بهذا الدين الحنيف، جعله دينا قيما حنيفا ولم يجعله من المشركين. فالصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخواني في الله ويا أحبتي فيه، أحييكم بتحية الذي أنزله الله سبحانه وتعالى علينا لنتذاكر في دنيانا، ولنؤنس أو نأنس به في هذه الدنيا وفي هذه البساطة التي هي السلام، نحيي بها بعضنا بعضا صباحا ومساء، وهي تحيتنا بإذن الله تعالى يوم القيامة. وأذكر نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل الذي هو سبيل النجاح في الدنيا والآخرة، وما للمرء فلاح إلا بتقوى الله سبحانه وتعالى. ثم أود أن أذكر نفسي وإياكم مبادئ هذا الدين، وبالخاص سيرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبالأخص الذي دار بين عمه أبي سفيان وبين هرقل عظيم الروم، حين قال له: وماذا يأمركم؟ في حديثه الطويل، فقال: قلت نعبد الله ولا نشرك به شيئا، نعبد الله وحده لا شريك له، ونترك ما كان يقول آباؤنا، ويأمرنا بالصلاة والزكاة والصدقة والعفاف والصلة. وفي رواية البخاري: يأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. قال ابن حجر رحمه الله تعالى: يدل على أن الرسول من شأنه صلى الله عليه وسلم أن يأمر قومه، ولهذا الحديث فوائد كثيرة، منها أن الغاية في خلق الخلق عبادة الله وحده لا شريك له، لا في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته. ويجب من ذلك اجتناب الشرك الذي هو تعدد الآلهة ودعوة غير الله معه. ويجب أيضا اجتناب الشيطان الذي هو عدونا جميعا، اجتناب اتباعه وأخذ طريقه وسبيله، وكذلكم اجتناب السحر الذي هو من عمل الشيطان. ثانيا، التحذير من الأمور الجاهلية مثل الطعن في الأنساب والفخر بالأحساب والتكبر وشرب الخمور وقتل الأبرياء. أسأل الله ربي وربكم أن يوفقني وإياكم لمرضاته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Pẽgda Wẽnnaam pẽgr sẽn ya wʋsgɔ. Pẽgr sẽn leb n tar baraka yaa Wẽnnaam la pẽgr naaba, Wẽnnaam la zislem naaba. D pʋʋsd Wẽnnaam baraka, Wẽnnaam sẽn kõ mongd kae a sẽn deege kõt ka be. D leb n pʋʋsda Wẽnnaam baraka ne sẽn maan neemã tɩ yaa bɛd-bɛd n kõdɔ, a sẽn tũusd ne lislaangã diin la ning Wẽnnaam sẽn yard ne menga, a sẽn leb n tũmsd ned nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, nabiyaam la ning sẽn yɩɩd sẽn kell fãa ne sõmnem, la a leb n tũusd ne alqur'ana, alqur'ana la wẽnd gaf rãmba fãa sẽn yɩɩd ne neere la sẽn yɩɩd ne sõmnem la b manegɛ. D pʋʋsd Wẽnnaam barka maan ka se tɩ Wẽnnaam yaa soab n yaa ye lagm n taar ka ne Wẽnd ye, lagm n taar pa sõmb ne Wẽnnaam ye. Ãdem-biisã maan lagm n taar ne Wẽnde, a tʋma sẽn pa sõmba tʋm dũni, a tʋma sẽn yɩt sabab n monga arzẽn dũni. D maan ka se tɩ Wẽnnaam yaa ye waood sẽn maan kaseta Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, yaa Wẽnnaam dĩinã taasda, yaa arzẽna dag noor vẽnegda, yaa wẽn yembga vẽnegda. Wẽnnaam tʋmsa lame t'a wa vẽneg nebã limaoongõ, la a leb n vẽneg nebã kãndgra n yaa Wẽnnaam dĩinã. D kot Wẽnnaam t'a pʋʋsa la a tɩlga t'a yaa nabiyaam la ning tɩ d maanda kaseto a taasa dĩinã ne tẽeg tɩlg la pʋ-peelem la vẽenem sẽn pidi ãdem-biisã sẽn na n paam ne Wẽnnaam yʋlsgã la paam n zãag sɩbgrã sẽn be laasra. Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga a ne n sahaabs la a zak rãmba la ned woo neda dɩka b vũuna ne manegrɛ hal n tʋg n tã laasra daare. Ma-biis zãma sẽn yaa lislaangã ma-biiri, lislaangã pʋʋsgã khutba raar sẽn yaa salmã ningri, d ningda lame t'a wa tɩ d pa sɩng khutba wã ye n wilgdẽ tɩ khutba wã me pakda a ne salmã ningri, la yẽ ningdame t'a wa tɩ khutba wã pa sɩng ye, tɩ limaamã sã n ning sallem, lislaambã zãma fãa tʋg n deega sallmã sẽn wʋm b limaamã sallem. Baa tɩ sã n mikame tɩ neb sãnda sã n deeg tɩ sãnda pa reege, zũnuubã rok n yiib fãa gilli tɩ sallmã sẽn ningdã yaa lislaambã sẽn be misrã pʋga. Rẽn ket tɩ khutba soab ka tʋg n na n dʋ n ning sallem tɩ lislaambã b yẽd b menga, pa ra be pag b menga n pa rɛgda sallmã ne yĩ-yẽegre Wẽnnaam dĩinã pʋga, a yaa yell kɩtga. Khutba kãngã m dat n na n tẽega m menga la m tẽeg m mabi-taasã sẽn yaa lislaamba, la m leb n tẽeg Burkina bɛɛmbã fãa gilli tɩ d naag n zoe Wẽnnaam. Wẽn zoɛɛga yaa sɩl fãa t'a sõng ne ãdem-biiga ãn dũni la laasra. Yaa wẽn zoɛɛgã tɩ ãdem-biig vɩɩmã dũni manegɛ, t'a vɩɩmã laasrã manegɛ. La ãdem-biig sã n zot Wẽnnaam, a tʋmda ne Wẽnnaam sẽn sagla wã, a zãagda a meng ne Wẽnnaam sẽn gɩdga. Ãdem-biig me a tɩlgrã yell pa goamda t'a wẽn zoɛɛga be poorẽ, a tɩlgrã sã n wa watẽ a wẽn zoɛɛga n lot taoorɛ. Wẽnna lok maam a ne fãa gilla wẽn zoɛɛga, la a lokd wẽn zoɛɛga tʋʋma la a tabend d wẽn zoɛɛga zugu. Yẽ yaa pipil sẽn sagn taaba. A yiib n soaba n data khutba kãngã zugu na n tẽeg n menga, la m leb n tẽeg y fãa gilli n yaa mabiis zãma, n yaa pagba la sẽn yaa rapa, dĩin mabiiri la rogem mabiiri a ne Burkina bɛɛmbã fãa gilli. Tõnd dĩinã sẽn yaa lislaangã a bĩnga tõnd yĩnga histoire sẽn yaa gom bɛd-bɛda la sẽn yaa gom zɩsdɔ la tags zulg zĩiga zamaana sẽn wa n yaool to bɩ tõnd paama n dɩk n tẽegd taaba la d rɩka n maan taab waazu. Rɩll m na n welga yella ye tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam sẽn tʋmsa t'a wa dũni wã yell sẽn zĩndi a waangã wankatɛ. A talla a saam-bila tɩ boond t'a Abu Sufiyan, a wa n tuuba yaoolem la a kaoosa wʋsgo. Nabiyaam zãa lislaangã sẽn na maan yʋʋm piiga t'a pa tuub n lebg lislaam ye, n na maan yʋʋm piig la a yẽ. T'a ba tuub n lebg lislaam ye tɩ boond t'a Abu Sufyan. A ra yaa beem sẽn gãng todga yẽ ne a biiga sʋka yaa tõnd nabiyaamã Mohamad, bala yaa nabiyaam saam-bila. Beemã ra gãnga todga la tõnd sẽn dat zĩig ninga b wa n yɩ koosgo n wa na n pɩʋg Rʋʋm tẽmsẽ wã. Rʋʋm tara a naaba tɩ b boond t'a Hirakl, Rʋʋm na kẽenga. Rʋʋm naaba wʋma nabiyaam kɩbare sallallahu alayhi wa sallam t'a baoola mak rẽmbã sẽn yɩ yã komer-sãamba tɩ b wa tɩ b sɩd wa t'a yeele nabiyaam ning bɩ yaa ned ning sẽn yɛɛ yãmb kibara yãmb sẽne wã tɩ b goamda yella yaa yẽ kibara la mam dat n bãng yãmb sʋka a nan pẽe ne rogem la Abu Sufyan yɛɛl yã ad yaa yẽ n pẽe ne rogem t'a yɛɛ wa zĩndem neng taoor ka la a yɛɛla zãma wã sẽn kella sẽn yaa mak rẽmba zĩnd yaa poorẽ wã m na n sʋka la y ra wa yelle a sã n yagɛ bɩ yeel t'a yagem bala m datame t'a togs sɩda pʋ yagb sɩng n yaa bũmb sẽn sãbsɛ hal zɩɩlem wankate. Abu Sufyan meng yeelame tɩ baraarɛ yaa histoire pʋgb sẽn na n wa gʋls tɩ yaa zɩl n be neda la ka yẽ na n yag n sãam n nabiyaam yʋʋrɛ la yẽ sã n yag ne sẽn yaa kifrã yẽ na n lebga nin-yaalg zãma wã pʋga la b na n yeelame albaraarɛ naab n sʋka Abu Sufyan t'a yagɛ kifr n gomd woto. Tõnd lislaam sãnda sãn dat n dɩk pʋ-yagb n maan b zʋgd rũndã a burkinda la b kãsg n kãsg b dĩine fãa yaa burkina bɩ baas pa lislaamã tɩ burkinda yʋʋr be ne fo dɩk zɩl n beed n maan f zʋgdɔ f kãsga f burkind la f kãsga f valɛɛrã. Abu Sufyan yetɩ yẽ pa na n yag ye rɩla sʋgsa Abu Sufyan nabiyaam sẽn yaa soaba a sʋka la nabiyaam buudã yelle a sʋka la nabiyaam rogmã yelle a sʋka la nabiyaam vɩɩm tao t'a pa gom lislaangã yelle a sʋka nabiyaam na kẽndã wã la a sʋgs zãma wã sẽn be ne nabiyaamã la zãma wã alhaalɛ paasda n bɩ b woogdame zãma wã yaa tardb bɩ yaa nin-valemsɛ a sʋgsa wãnda fãa gilli a lɛgsa lame tõnd pa rat n gom yẽnda ka yaa khutba pa karengd sẽn zĩnigd zĩnigda karengã ka tɩ y pa wat n ye khutba wa lebga gom koeese rɩk n nek taaba pa yetɩ y fãa ye wʋsgã n pa watɛ a wa n sʋka nabiyaam yaa sallallahu alayhi wa sallam la y nabiyaamã a sagenda yãmb ne bõe yaa ka la Ibnu Hajar al Asqalani dĩinã bãngr sẽn yaa bãng mogr soaba a walla gaf yẽ tɩ b boond tɩ Fathul Bari bãngdbã yet ãdem-biig pa karemd gaf kãngã n fasme ye yik n yuugd tɩ bãngr la a baoode pʋgẽ be la a yɛɛl yã t'a sẽn sʋka Abu Sufyan tɩ nabiyaam sagenda yãmb tɩ bõe wã yaa dalil sẽn yaa vẽenega baa tɩ fo me yamã muda woo kaoodga tɩ f mi tɩ nabiyaam pa wa n na n bas tõnd zaalem ye a wa n na n sagla tõndo ka wa n na n ges tõnd woto bale a na n sagla tõndo ne yɛla la a gɩdg tõnd n yi yɛla yẽ la yã wã sẽn yaa naaba ne sẽn yaa kifra a zoe n sʋkd nabiyaam saam-bilã a sagenda yãmb tɩ bõe kelg yaa sẽn na n leka dɛ a yeelame yaa a da sagenda tõndo tɩ d yemb Wẽnnaamã yembr tãa n tũ la d zãag lagem n taare a sagenda tõnd tɩ d yemb Wẽnnaam n tũ la d zãag lagem n taare yembre a yiib n soaba tɩ tõnd bas tõnd saam namba sẽn da goamda soaba saam namba sẽn da goamda soabka tɩ pa fõgend ne wẽnd dĩinã baa yẽ pa paasa woto n naagde tɩ tõnd bas tõnd saam namba sẽn da goamda la sẽn da goamda ka pa zɩlemda goam bal ye bal ãdem-biig yĩn wila gomda wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura ayar kãngã m dat n karema me yeel ãdem-biig baa zɩlemda bal n gomde Wẽnnaam yeelame t'a sẽn yols b rẽmbã b rɩlgda miskiimba b rɩlgda kɩɩb rãmba b rɩlgda neb sẽn be prison la sẽn pa be neb n be weoogr pʋga la b yetẽ tɩ bõe a tõnd rɩlgda yãmb Wẽnnaam minga pa yaood la d rata pa bark pʋʋsg la d rata. B yeelga ka wa pa zɩlemda la b yet ne yaa ba alhaala n yet woto. Dɩl b sã n yeta zagl yeelame pa tɩ la tɩ yaa zɩlemda bal n yeele a nuga tõe n gomam a zagl yeelame tɩ b reeg ligd yaa zɩlemda yaoog n pa yeele yaa ligda la a yã kõn-kõ. Rẽla nebiyaam Abu Sufyan yet nebiyaam yeelame yaa tɩ tõnd bas tõnd baab rãmbã tõnd yaab rãmbã sẽn da yɛta soabã sẽn yet neb zɩɩlmã tɩ pa fõgen wẽnd dĩinã b sẽn yet neb yĩn wil tʋʋma tɩ pa fõgen ne wẽnd dĩinã tɩ d basa fãa gilli yiibu a tãab n soaba a leb n sagenda tõnd ne pʋʋsgɔ bala lislaam ka be tɩ pʋʋsg ka be neb sã n da n gomd b kɩf n goam tɩ pʋʋsga pa lislaam ya zʋgda fo tara zʋg tɩ pʋʋsg ka be la ãdem-biis zʋgda yẽgr sɩngda ne a wẽn-yembga sɩngda ne a pʋʋsga fo zʋgda sã n pa maneg fo ne Wẽnnaam sʋka fo sẽn manega ne ãdem-biisã sokto laasra yaa bugum re giuugu Wẽnnaam fo ne Wẽnnaam sʋka la fo manegd nanda yaa yẽ manegrã meng n kɩt tɩ fo tõog n maneg fo ne yemsã sʋka tɩ nebiyaam sagenda tõnda tãab n soaba a ne pʋʋsgɔ lislaam ka yeebd pʋʋsg n tar pʋɩɩr dũni pa gomd laasra pʋʋsga yaa yãmb dĩinã yaa yãmb vɩɩmã yaa yãmb yẽgrɛ yaa yãmb arzẽna sẽn yɛɛba a yɛɛba a pʋɩɩra laasrɛ d kõ pʋʋsga woo Wẽnnaam sẽn saglda to-tos a sagla tõnd ne pʋʋsgɔ la a leb n sagld ne zaka riwaya to riwaya zẽnga sadaka sãra maanego a sagla tõnd ne woto. Abu Sufyan ne t'a pa lislaamde la a yeelame sãn yag fãa b na n gʋlsa histoirã pʋgẽ tɩ yã zɩlem be neda de yĩng la n pa na n yaga a leb n sagla tõndo ne sɩd togsgo d ra yɩ zɩlem be rẽmbe a sagenda tõnd ne gom-kãngã ned fãa yɩ sɩd soaba a vɩɩmã pʋga naase a leb n sagenda tõnd ne yõk n menga d ra yɩ yãbe ned be d ra yɩ kãas yaar rẽmbe d ra yɩ neda n paama lame m ye n paama d ra yɩ woto ye yaa neb sẽn yaa yõk n meng rẽmba tõnd ned soaba Wẽnnaam sʋka tõnd ned yem taasã sʋka tõnd ne d menga vɩɩmã d yaa yõk n meng rẽmba a sagenda tõnd ne woto la a leb n sagn tõnd ne tõkre sẽn welg toore rogmã tõkre nga ãdem-biis tõka baab n tõka ma n manegba la a tõka rogem tɩ yaa yao tɩ yaa kẽema tɩ yaa pʋgdb tɩ yaa saam-bila tɩ yaa yɛsb tɩ yaa mabila a sagenda tõnd ne a tõkre woto la nabiyaamã sagn tõndo sallallahu alayhi wa sallam. Hadisa woglmã keta wok-woko a woglmã tõnd ta ka la sãnkar yaare bala f sã n dɩka n karemd la ya vu-tɛɛ soaba f tõnd t'a ya beene tɩ ya ket n pa sa ye a woglmã la tõnd sẽn data zĩig la ka n dat n na n yiis nafa n kõ menga n kõ y kelgdbã la m kõ Burkina Faso rẽmbã fãa gilli bala hadis kãngã goamdã yaa ned wẽnd sẽn tʋmsa t'a wa zeer dũni wã fãa gilli t'a wa ne tẽn-tʋʋmdlem la a wa ne na-kẽndrɛ la a wa ne zʋgdɔ n zãad dũni ka sẽn zãad lislaam bale nabiyaamã alayhi salatu wasalam waame n na n wilg tõnd na-kẽndrɛ tõnd sẽn na n dɩk dũni wã vɩɩm pʋga baa tɩ yaa tõnd sẽn na n vɩɩm ne dĩinã la pipi woo hadiisã pʋga sẽn wa rẽenemã yaa sẽn na n wilg tõnd d vɩɩmã sẽn na manegd vɩɩmã sẽn na kẽng taoore a pipi nafa yaa bõe yaa tɩ nebã fãa naag n bãng tɛk ning sẽn be naanegã pʋga tʋlsmã fãa tɛka raabã fãa tɛka ãdem-bi yal n wã tɛka tɩ wẽnd rat ne vɩɩmã pʋga yaa yemb Wẽnnaam n tũ la a zãag lagm n taara ya wãnda la rẽenem alqur'ana pʋga yãmb karemda lame wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin tɩ d bas tõndo la y ges n deng b taoorã baa tɩ b lebg lagm n taar rẽmba baa tɩ b lebg maan kʋʋdba baa tɩ b lebg dĩin sẽn pa lislaangã dĩin rẽmba tɩ b kagdb sẽn kagd la b tʋmdb sẽn tʋmdɛ bãng tɩ yaa bãmb meng yõor yam leoog la a sʋɩtãan pʋgbo sã n ka rẽ pa sagl baa yembre illa liyabudu llah rɩla b tũ Wẽnnaamã yembrã bal mukhlisina lahu ddin tɩ b na n yɩlga tũudmã poe Wẽnnaamã yembr tãa yĩnga hunafa neb sẽn tẽeg tɩrg n yemb wẽnde n kɩll n yi lagm n taar fãa b kõdgame n bas lagm n taara b yaa woto wãnda la saglga rẽn ket Wẽnnaam gom alqur'ana pʋga tɩ ad tẽn-tʋʋmba sẽn deng taoorã baa tɩ yãmb yãb zãma wã wʋsg tɩ b lebg n tʋmd lagm n taarɛ tẽn-tʋʋmba pa saglb ne rẽ. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Wẽnnaam yeelame ad yẽ menga wẽende baa y pa yɛta wẽene na yɩl tɩ yãmb bãnge tɩ yaa sɩd la a gom ne wẽnd wẽenega yaa woto pa yãmb n tõe n yeel wẽnd t'a wẽen wɛ yaa yãmb ne ãdem-biis ne taaba t'a zagl gome tɩ f tẽeg tɩ ya ziri tɩ f yɛta wẽene Wẽnnaam nengẽ ka be woto ye. A sã n wa wẽende yaa sẽn na n wilg tɩ yella yaa woto taki tɩ fo paam bãng n wãak la f yik n pirs f menga. A yeelame tɩ m wẽenam zãma sẽn deng taoor fãam tʋmsa tẽn-tʋʋm tɩ wa b nengẽ tẽn-tʋʋmbã sã n wa b saglga tɩ b yemb Wẽnnaamã yembr tã n tũ la b zoe n zãag tẽn-kugrã. Yãmb tẽn-kugrã sẽn wa n yaa soaba a yaa tɩɩg t'a yaa kugr menga t'a yaa tãnd t'a yaa ned t'a yaa tɩɩga tɩ b zãaga la b yemb Wẽnnaamã yembr tã n tũ. Rɩl yaa wãnda tɩ Wẽnnaam sẽn dat tõnd ne wẽn yembgã lebga tɩla tɩ tõnd zãag lagm n taare ne lagm n taara soaya fãa yaa tɩla tɩ tõnd zãaga Sʋɩtãana Sʋɩtãan ning Wẽnda sẽn kõ kɩbar t'a yaa d bɛ yãmb me yõka y bɛ Sʋɩtãan pa sagenda poorẽ dãmba rɩla b na yɩ bugum koamba. Innama ya'muru hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. A poorẽ dãmba sãn wa yetɩ maane woto yaa bugmã na yɩ tɩla b zug bala pa rat neer ne be leb n yaa woto tɩ wẽn yembgã pa tabendde tɩ tõnd be tɩ saoond pʋgẽ sẽn yet tɩ b yemb wẽnda yaa ned pa tõn sao tɩɩm n ket n yaa wẽn yembo a pa tõn sao tɩɩm t'a wẽn yembgã pa sãamo bal tɩɩm pa sao tɩ maneg t'a Sʋɩtãan pa tʋm ne fɩ ned pa tʋmd ne Sʋɩtãan n lebga Sʋɩtãan zao n ket n yaa Wẽnnaam zao wɛ welgr n be Wẽnd zo-nambã a ne Sʋɩtãan zo-nambã ne taab sʋka pa tõn yɛɛ yembre fo wẽn yembgã fo tũudmã pa tõn manegd fo yaa bag bʋgd bɩ yaa ned n bukd bagre wẽn yembgã pa tõn manego bala fo sã n kẽngd bagre fo kõosd ne yell sẽn pa Wẽnnaam yella yaa Sʋɩtãana n maana a na kẽndra tɩ yaa buk toor toore na yɩla paam nebka la a paam nebka la ka fãa yaa ye bagro tɩ saondo n miis n solgo n mi bũn-menemdg zĩig wo a fãa yaa so-yɛnga la yaa Sʋɩtãan n pʋɩ-pʋya soaya n na yɩl n t'a sãn ka paam fo me ka bɩ a tɩ paam f ka nina pa paama tɩ saoondẽ wã la a paama la bagrẽ wã nina pa paama bagrẽ wã la a paama la sɩrdẽ wã nina pa paama sɩrdẽ wã la a paama la ãdsã minime yẽ n mi ãdsa rel hadiisã wilgda tõnd nabiyaam waame tõnd na tɛg yel-kãensã la d zãaga yel islam hakɩɩka yã wã yaa pipi nafa hadiisã pʋga a yiib n soaba hadiisã bugsda tõnd n yi yɛla sẽn yaa zɩɩlem yɛla ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeele Abu Sufyan sẽn yet nabiyaam yeelame la a gɩdg tõndo tɩ d bas tõnd baab rãmbã sẽn da gãmã soaba tõnd yaab rãmbã sẽn da gãmã soaba yaa yeelame tɩ fo ra rɩla yeelame tɩ fo ra yũ la yeelame fo ra gãand la f yaab rãmb ra gõ yĩnga fo ba na n gũse pa rẽ wã ya dĩinã sẽn gɩdg yɛl nimsa a pipi lagm n taara maan-kʋʋra yaa yẽna pipi zĩisã wʋsgo yaab rãmbã sẽn da gãd tɩ dĩinã gɩdgdẽ la ka y pa b n da naag taab n dɩ tɩ wã la dĩinã gɩdgd wɛ pa b sẽn da lot furã wã la dĩinã gɩdgd wɛ pa b n da kʋmd taab nin-bãonegã la dĩinã gɩdgd wɛ pa b n da maan sõng-sõng taabã pa re bɩ b n da pʋʋsd sũ-saoogã tɩ b wa sõng ned n tʋma tʋʋmdã pa yẽ la dĩinã gɩdgd wɛ pa b n da naag taaba n dig yaooda pa yẽ la dĩinã sẽn gɩdgda wɛ pa b n da naag taaba n zab ne wagdmã pa yẽ la dĩinã sẽn gɩdgda ye pa b n da naag taaba n defãnd b zamaana n yi bɛ wẽnga pa yẽ la dĩinã sẽn gɩdgda ye dĩinã sẽn yetɩ tõnd basa soabã yaa maan-kʋʋra lagm n taara tʋʋma la tẽn-kugrã kõoma la tẽmsã kãabgã la a rɩlgrã yaa wã la a sẽn yetɩ d basa yembre a yiib n soaba sabot taab rogem yaa wã ra bɩ yaab rãmb wã yaab rãmb ra sabotda taab rogem tɩ fo me yetɩ fo rogmã yẽ n zẽkɛ yẽ n yɩɩdɛ yẽ n be taoorɛ tɩ pug taaba Wẽnnaam goma ne tõnd alqur'ana pʋga inna akramakum inda Allahi atqakum bas y arzɛgsã la y bas y naamã la y bas y buudã Wẽnd nengẽ waoogr sẽn yɩɩd yaa wẽn zoɛɛg soaba wẽn zoɛɛgã sẽn yɩɩda soaba woto la aya ra maana inna akramakum inda Allah atqakum. Sãn maan yãmb buudã. Fo buudã ne sẽn zẽk to fo sã n pa zot Wẽnde laasr yaa bugmã sẽn sẽed nebã t'a a wuk n pusg bĩm to fo pusgda woto valɛɛr bɛ rɩl pug taab ne buudã la pug taab ne tarem yãmb vɩɩmã pʋga bas yã wã tɩ y yaab rãmbã ra tʋmdame a pa zẽk bãmb zugu a pa na zẽk yãmb zugu a pa yɩ albark ne bãmba a pa na yɩ albark ne yãmba a yaa sabab tɩ b kʋ taab wɛ a yaa sabab tɩ b wẽg taab wɛ a yaa sabab tɩ b tʋm tʋʋm beed ne taaba bala yã wã sẽn paam yetɩ yẽ buudã n zẽkã buudã to sã n dat n yɩ fɩl-fɩl-fɩlɛ a na n yɛɛ wale-wale hal t'a bãng tɩ vɩɩmã ya woto bas yaa wa shurbul khumur la rãamã yũubu ay yaab rãmbã wʋsgra rãmbda lame n da yũuda la b fʋrsda n gilgde la b yɩɩndẽ rãamã yĩnga rãamã yũudame la a tara yɩɩla la a tara tʋʋma tɩ yaab rãmb ra tʋmd rẽ beelame tõnd Afrika pa kẽng taoor wʋsga sabab yɩ rãamã wa ned n yũ rãam n kog n zĩi t'a sũurã lebg rãam yaa rãamã sẽn na n wa yi t'a paam rɩɩb n dɩ la a paam paga la a sokoom n lebg n ye wa yũ aprɛ yaa yã wã n paka mosã ka a zãmaan kẽng taoor n be n paka wo yaa rẽnda n ket yãmb sẽn be zãmaan ning fãa sã n dɩk rãamã n maan woto yaa y yi n kʋ taab la y yi n tẽg taab yõ tɩ yãmb rat n looga taoore tãnk y sã n pa yã rãamã n basa y pa kẽngd baa ni y pa kẽngd baa ni de bala ya zot n la zagemde rãam kʋʋda a soab yam y yaab rãmba baab ra yũuda tɩ nabiyaam sagla tõnd tɩ d basa bas yaa ka wat ne neere wa rãamã neer fãa yaa fo yũun tʋm yãmd tʋʋma rãamã neer fãa yaa fo yũun tʋg n pãbs paga yaa f yũun tɩ tʋf rogdba rãamã neer fãa yaa fo yũun bas wẽng tɩ kẽ f zamaana la ãdem-bi boonda wã tɩ neer tɩ b yaa sẽn pʋʋsa soab la a pa wat ne bark tɩ b bas rãamã yũubu walqatl la ãdem-biisã yõ yiisgu ne yel-feed zugu buudã pugb yĩnga tɩ yiis taab yõya arzɛka kõntg yĩnga tɩ yiis taab yõya yel-feed sẽn pa naag sʋka pa yõora yiisã yõora pa tʋma tʋʋm beed tɩ yiis taab yõya y yaab rãmb sãn da tʋmd yã wã n tõn sẽb tãpɔ yik n tʋg n halk buudã tɩ buudã maana woto tɩ yaa yell sẽn pa kõnte t'a bas yã wã fãa gilli donc yã wã yaa nafa rãmba bilfu tõnd sẽn paam n sõs ne taaba pipi khutba wã a yiib n soabã na kol taab be aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد ومن فوائد الحديث أيها الأحبة الصدق في الحديث والعمل واجتناب الكذب والرشوة والغيبة والنميمة والخيانة. رابعا العفة والتحذير من السرقة والظلم والحسد والخيانة. قال عدي بن حاتم أتينا عمر في وفد فجعل يدعو رجلا رجلا ويسميهم فقلت أما تعرفني يا أمير المؤمنين؟ قال بلى. أسلمت إذ كفروا وأقبلت إذ أدبروا ووفيت إذ غدروا وعرفت إذ أنكروا. فقال عدي فلا أبالي إذا بيغا وينام صنبني بيغا پوخد وينام بركة انقطة تپوس لا تلغت نبيام محمد صلى الله عليه وسلم نين صحابة سلا زكرم با لا ندو ند نندي كبفونا اني ما نغري حالن تونتا لا هذا دار وين ناغد ما نغد بزما اما بيه زما يا الاسلام ما بيري هيا رغم ما بيرن كو بوركينا فاسو فاجلي حديث نغن هن كرما راومم النبي عليه الصلاه والسلام را سغند سيدا bãngdbã yeelame yaa ad yaa sɩd n zãad dĩini yaa sɩd n zãad zamaana yaa sɩd n zãad dĩini yaa sɩd n zãad zamaana zĩri sẽn be dĩin ning pʋga a pa le yaa dĩini zĩri sẽn be zamaan ning pʋga a pa le yaa zamaan ye a pa le yaa zamaan tɩ tẽngã n ka be bɩ a pa le yaa dĩin tɩ dĩinã n ka be bɩ. A yaa dĩini, a pa le yaa dĩini, bala y yõod n ka le be. A pa le yaa zamaana, bala y yõod n ka le be. Sɩda sẽn laoogã pʋgẽ tɩ lebg ziri wã n zãada wã. Ya rẽnda n kɩt tɩ nabiyaam gomda sallallahu alayhi wa sallama baoodame tɩ tõnd lislaamba zãma la tõnd Burkina beemba zãma d yɩ sɩd rẽmba tõnd goamã pʋga la tõnd tʋʋmã pʋga. Ãdem-biisã n gomd ziri wall maa tʋʋmd ziri baa tɩ bũmba to pa puka zamaana raam sẽn nan ba leds taabã n nan wa puka. Gom sɩd la f tʋʋm sɩda sẽn wa raarɛ fo keta f sɩda zugu. A yaa vẽenega tɩ tõnd tog n zãaga zɩlem beedo tõnd goamã pʋga tõnd tʋʋmã pʋga. Tʋʋmã wʋsg pa lebg wɩɩbd n dɩt b rẽmba rɩla b n tʋma ne zɩlem beeda. Goamã wʋsg pa lebg mosɩɩb ne b rẽmba rɩla b sẽn goamã ne zɩlem beeda. Yaa woto yaa tɩ corruption sẽn yaa yag n dɩ taab arzɛgsɛ hadiisã wilgdame t'a yaa haram. Yaa yẽ yãkd zãma barka zãma wo zãma wall zamaan wo zamaane sẽn wa n wub a poorẽ dẽmbã a ne zãmb arzɛka a meng waa t'a paam arzɛka a na n wuba zãma sẽn ka yõodo zãmbd b zãma. Zãmbd b zãma me b sẽn naag taab bãmb koabg tɩ b sẽn naag taabã pʋgẽ yaa bãmb lebg n zãmb taabã la b rata. A yaa dĩin pʋga yaa woto, a yaa dũni zãag pʋga yaa woto. D rɩk bilgr wɛ lislaambã maana groupe rãmba tara communauté musulman, mouvement sunnite, communauté tijaniya a ne srfi AMB n tara b groupe kẽng tɩ yaa fédération. B sãn yɩ sɩd rẽmba b goame la b yɩ sɩd rẽmba b tʋʋme b wilgame tɩ b ratame n naag taaba b sẽn yals zĩig ninga b tʋʋm tar albarka. La b sãn yɩ zɩlem-beed rẽmba b goame la b yɩ zɩlem-beed rẽmba b tʋʋme b groupe namba ne waooglmã a yaa woo koom sẽn wẽ puudã n dɩk n tog n koglg koomã no-pɛɛga. Fo sɩɩsa ka tar sẽn pekd nugu sã loog wãnkat bilfu wã na kʋɩ yõod pa na n zĩndi. Zamaan me yaa woto. Yãmb sã n yãk y zamaana ne naaba naaba rat bɩ a zĩniga biru wa tɩ yaa neb tusr n be tɩ b fãa naag tɩ b tara pãnga tɩ b sã n be ne taab ne sɩda la b be ne taaba tɩ b goam yaa sɩda b tʋʋm yaa sɩda pãng sẽn wa to fãa a mikdame tɩ b yaa lalg sẽn kog yaa pa tõn paoogba pa tõn maan wẽnga. La b sãn be ne taab ne zãmbo tɩ noorã gomda sãn ka be sũurẽ wã tʋʋmã tʋʋmdame sẽn vẽneg ne neba a na paam yell ning sababa pa tʋʋm kãngã la a rate tʋʋm beed n bɩ n nia. Baa neb zãma wã waooglem la b sõora sẽn tato tɩ bũmb ne sẽn ka pãng n lengd woko war moogo a sã n kẽb sʋka a zũisda b fãa gill n degl b tẽng la a looge yõoda ka be o. Zamaan namba Afrika zamaan namba sẽn leng n pa tar saaba yaa zãmba o yaa zãmbo la zãmba pa lingba tɩ b wuba b koamb hal kʋdg ne zãmba tõdga b na karem bãmb meng culture b tõdga b na karem bãmb meng zʋgda b tõdga b na karem bãmb meng burkinda tɩ neb sẽn gʋls b zãmba karengõ n dɩk n wa kõba tɩ karemeere tɩ b karemrẽ wẽnga b meng la b wẽnga b koamba la b wẽnga b yagemsã la b wẽnga b zamaana tɩ rũndã rũndã naam ka le paamda rɩlame tɩ neda rat n dɩka zɩlem beed sor n wa. Ya rẽnda n kɩt tɩ yãmb zamaana sẽn be zamaan ning fãa yãmb togame n kos Wẽnnaam t'a maneg yãmb zʋgda la a maneg y koamba zʋgda tɩ yaa bãmba wat n dɩt yãmb naama. Y sã n wa paama buud bɩ y gãmb nusã yiibu la y naag n yɩlge a nia rãmba la y sɩd rẽmba y tʋʋma la y goamã pʋga. Yẽeda nabiyaamã sag n tõndo sallallahu alayhi wa sallam baa tɩ pa lislaangã pʋga yãmb meng dũni wã pʋga la y zãag y menga a ne wẽgdɔ bala hadiisã wilga tõnd ned fãa yɩ gãdem meng soaba yaa yã-beedã tɩ nebã wʋsg lebg zãmbdba yã-beedã tɩ wʋsgã lebg wẽgdba yã-beedã tɩ wʋsgã lebg nen-kʋʋsdba nina sẽn kõ sor tɩ b tõn kʋ neba tɩ pʋgẽ geel ka be pʋgẽ koriis ka be a tõn bao zĩig meng n lebg n gom tɩ problɛm ka be baa neb kiida problɛm ka be bõe n kõ neere yã-beedã fo menga yã-beedã yõor ning sẽn yaa ka la ka tɩ yõorã ka le be dũni ye yẽ poorẽ tɩ fo tõe tɩ b kʋʋd fo zãmaan neba tɩ fo yab taoorẽ tɩ yeel tɩ non problɛmã reeg lame saame problɛm ka le be. Awa zɩlem-beed sã n sud ãdem-biiga a pa le ne zu-loɛɛg tɩ yaa zu-loɛɛge zãmb sã n paam n be ãdem-biig yãoogẽ a pa le ne zu-loɛɛg tɩ yaa zu-loɛɛge yel tõnd yɩ sɩd rẽmba la d zãag zãmbɔ tõnd tara d saglga ne tõnd Burkina Faso la tõnd naama naam goodem. Tõnd goma gom kãngã yɩlame naam goodem neer bɩ a pʋgẽ, wẽng bɩ a pʋgẽ. A zãada zãma a yiibu la a tʋʋmda ne zãma yɛnga. Beelame tɩ naab zãada zãma a yi, a zãada zãma sẽn ya neerɛ, a zãada zãma sẽn ya wẽnga. La naab tʋʋmda ne zãma yende, a tʋʋmda ne zãma sẽn ya neerɛ. A gooda wẽnga yiisa tʋʋma pʋga, la a tʋm zãma sẽn ya sɩd rẽmba, zãma sẽn ya basem yam rẽmba, zãma sẽn dat neerɛ. Tõnd zamaana zãag pʋga ned woo ned sẽn yaa zãmb soaba, ned woo ned sẽn yaa wẽng soaba, a tog n goyame n yiis toore. A pa tog ne Burkina zãab wɛ, tẽngã yʋʋr pa tokd ne wɛ. Burkina pa yet yagl n tɩ tẽng wɛ, yeelame tɩ Burkin tẽnga goodame. Wẽng soab yãkdame, sẽn pa neer yãkdame, tɩ b naag zãma wã taaba. Yẽ neerã rẽmba wẽngã yãkdame. Yẽ la m sẽn wa ne a Hatim Addi ibn Hatim qisaka. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu a sẽn wa yaa lislaambã fãa gil kɛpɩ taoor soabã, zãma wã wa yaa nengẽ, yaa tʋʋma, yaa yõgenegɔ, yaa alhaal nan bog bog bog, sécurité yell be be la, tʋʋm yel rɩɩb yell be be la, arzɛgsã koglg yell be be la, bʋʋda yell be be la, zu-loeesã waoogame tɩ b naag n wa Umaru nengẽ t'a boond nebã yembre yembre: zagla a wa, fo ra ya woto, fo ra ya woto, fo ra ya woto, fo pa sõm ne tʋʋm ka yik n yɩɩnga. Zagla a wa, fo ra ya woto, fo ra ya woto, fo ra ya woto, fo pa sõm ne tʋʋm baa yembre ka ye. Bõos wẽnd pʋʋs wẽnd bark n pa na n pag f prison, fo me pʋʋs wẽnd bark n pa na yãk f yõora. Fo yaa ne wẽng wɛ, fo sabab tɩ b kʋ, fo sabab tɩ b wẽge, fo sabab tɩ b rɩka, fo sabab tɩ b maan woto. Fo pʋʋs wẽnd barka nem sẽn pa yet tɩ b pag fo, nem sẽn pa yet tɩ b kʋ fa, pʋʋs Wẽnnaam barkrẽ yik n loog tɩ f ka tʋʋmd ka ye. F me sãn yik n loog baraarɛ tɩ maneg f zʋgdɔ, sã n wa ne zũndgrã to tɩ yẽ yɩ sababo tɩ b sẽn da yaa fa b lebs fo zugu, yẽ fo n daa ne f ligdi. A Umaru sẽn maand woto wa yaa a wa n ta yaa Addi ibn Abi Hatim, a wa n ta yaa ra-kãngã. La a Addi yɛɛla yaa Umaru, lislaambã fãa taoor soaba ne maam la fo na n feese, fo pa mi maam bɩ. La a Umaru yɛɛla yaa fo ya ned sẽn tuubi nebã fãa sẽn wa n kɩf la, fo ya ned sẽn toglg n wa gãd sɩda nebã fãa sẽn tõdgã wã poore, fo yaa ned sẽn pidsi f pʋlengã nebã sẽn zãmba poore, fo yaa ned sẽn yaa maan neer soaba nebã wẽngrã pʋga, fo yaa ned sẽn yɩ tẽeg tɩrg soaba nebã zãmbgã wankatɛ. M pa sʋkd fo tɩ m na n dig fo me n yiise, mam sʋkda fo tɩ fo sõmba ne tʋʋm ka. Zamaan zãada woto, ned n zĩnd zãma wã pʋga, wẽgdẽ a pa naag we, nen-kʋʋsgã yaa pa naag we, yel-beedẽ a pa naag ye. Yẽ ket n yaa zãma n neda, a ket n yaa zãma n tʋm-tʋmda. Zãma wã yaa groupa yiibda, zãma goodame, zãma bãndame, fɩɩb ne ki pa naagd n weer wɛ, naagd n pãrame. Moosã tõnd naaga fɩɩba ne ki n pãrɛ, wa yãk kɩɩba la ãmba naag n weere, yẽ pa mooname ye, yẽ yaa buud to rẽnde. Donc zãma wã me yaa woto, goodame, a pãrbã la fo me feese welg nebã toore. Wẽng soaba yẽ sẽn paam zu-noog la albarka yaa bãmb pa tʋma wẽngã n daola wã. Sã n pa rẽ Wẽnd yeela alqur'ana pʋgẽ tɩ wẽng bilgr yaa wẽng la yaooda. Ned sẽn tʋm wẽnga yaa wẽng la b yaood me. Sã n paam tɩ b yaa fõ ye tɩ kuli la yaa tʋʋmd la b pa kõ fo, pʋʋs Wẽnnaam barka. Bala f yaooda ra pa tʋʋmd kũun wɛ, yaooda ra yaa ra bas tɩ kuli. La rẽnda n kɩt tɩ zamaan namba, tõnd Afrika zamaan namba, tõnd ket n yaa kom ne tẽeg tɩrga. Nebã yaa kom ne tõnd ra tẽega nebã tẽeg tɩrg sã n wa tɩ neb yãbda, b sõmba yãbam, bala b ra tʋma tẽeg tɩrga lebende la a sẽn wa tɩ bãmb yãbda. La ka tẽeg tɩrg pa wat ned yãb wɛ, tẽeg tɩrg watame tɩ ned la. La a sã n wa wat ned yãbda, a ra tʋma tʋʋmdɛ sẽn yõsg ne tẽeg tɩrgã, yaa yẽ n kɩt tɩ tẽeg tɩrgã wata yãbda. A zamaan pa metme tɩ pa yɩ ne tẽeg tɩrge, zamaan pa mete tɩ a pa yɩ ne wẽgda yãkr ye. La y bãngdɛ tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yeelame: inna allaha la yumli lilzalimi hatta ida akhadahu lam yuflithu abada. Wẽgd soaba a gebdame la a rɩta pʋʋrã nakɛ n tẽeg tɩ yaa tõoga tɩ Wẽnnaam yaoola. Tɩ nebã goamda t'a t'a rag n pa yõkma tɩ la Wẽnnaam sãn na n yõka daare yiib zĩig ka be neede ad n bɩ fãa zãa wẽgdo. Tõnd ningda daooga Wẽnna sik laafɩ d zamaana pʋga, Wẽnna sik basam yam d zamaana pʋga, Wẽnna sik sũ-noogã d zamaana pʋga, d Wẽnna siki basam yam d zamaana pʋga, Wẽnna sik yõ-koglgo d zamaana pʋga, Wẽnna sik tẽeg tɩrga d zamaana pʋga, Wẽnna kõd laafɩ sakoom la a leb n kõd rɩɩb sẽn tar barka, Wẽnna lokd arzɛk sẽn tar barka, Wẽnna maand fãa gilla segl sõngo. Allahumma inna abiduka banu abidika banu imaik nawasina biyadik ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأن تعيد السلام والأمن والاستقرار إلى ديارنا وإلى مدننا وقرانا وإلى كل مكان في بلدنا بوركينا فاسو. اللهم احفظ أعراضنا، اللهم احفظ نساءنا، اللهم احفظ أمتنا، اللهم احفظ عقيدتنا، اللهم احفظ ديننا، اللهم احفظ مدارسنا، اللهم احفظ جماعتنا، اللهم أعزنا بالإسلام والإيمان، اللهم أعزنا بالصدق والأمان، اللهم أعزنا بالجيش والقوة الكبيرة، اللهم أعد السلام والأمن في ديارنا، اللهم احفظنا واحفظ بنا، اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم، اللهم من كادنا فكده واشغله بنفسه وانجنا من بين الظالمين مفلحين يا رب العالمين ويا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على الهادي البشير نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.